putovanja. Putujem niz skalinade kroz predele istorije, umno i misaono dostupne. Točkovi pod nogama u sadašnjost vraćaju me. Sve čudesno je u jesen života. Najlepši period nastupa, jer samo jesen ima usne prirodno rumene i samo tada život putuje sa usnama skerletnim i kao crvenkasti list treperi od dodira vetra. I iznedrim opet nove reči, niz vetar ih šaljem u daleka prostranstva. Od Dunava ka Volgi, ka Donu, Oki, Nevi, Slavjanki. Nove stihove izgovaram o konjicama viteškim mog deda Ivana, konjanika banatskog, i o konjicama kozaka banatskih i donskih, o borbama deda Stepana. Lete misli od duše do duše, sjedinjuju se u svetlosti. Niz nebesku reku života plovi jedrenjak naš. Zajedno u njemu jesmo. Talase savladavamo i pobeđujemo. Plovimo rekom života. Ja, Rada, Romaška, Kozjačka i Kozačka, Banatska i ti od Volge, Ruski, Donski, Kozak. Putujemo zaštićeni krilima Mihaila po stazama životnim i po reci nebeskoj plovimo ti i ja i pobeđujemo. Točkovi pod nogama opet u sadašnjost nas vraćaju.